Ariko gamana ubukene ndimwo buzohera ryari? Ko nguma niruka inyuma y'abantu bakanyanga? Ariko gamana, nze nkora iki? Mana, ko narondeye n'akazi nkakabura, nzobaho gute gamana? Abantu bama bamva kubera ubukene mfise. None gamana, nze nkora iki? Hari igihe ukora byose ngo ukundwe, ariko isi bakwereka ko utabona, ariko ukaguma uhumeka. Gloria, nzanira udutebe twicare ngaha tube turatera inkuru na tantine wawe. Gloria, zana ubwo butebe none ko watevye. Ndarusha. Oh, Mami wanje. Naje mwana wanje. Nenda gukumbuye. Mwah. Nakugurira utubati. Urashaka kuva kanje. Genda wipime rero. Gloria, Oui. mbona ndabe ko vyagukwiriye. Mami, twankiye. Ego sha. Uza urakujana kw'ishuri. Amarori umwana w'iwanje. Yo, uvuga impunzi ibirato gera ngo ugera azokundana n'umuhungu akenye. Kubera? Oya, ivyo ntibindimo jewe. Jewe nyene, jewe nyene maya. Nanje nari meze nkuko iwawe mukobwa naraturuye. None wewe? Nakundanye n'umuhungu yarankunda, ndamuheba ngo nuko atamera afise. Shankundana n'ufise amera, none ngubu yanteye inda y'umwana. Ubu sinzi ngo araha ntanyitayeho, ngira ngo urabibona ko ibintu byose ari je nimenye. Nawe rero Warisamaye ko wewe warisamaye. Jewe nyene maya nyene umwana w'iwanje, ndakubwire, ikirato ku kindi, impuzu ku yindi. Ubu rero ubu ni gukundana n'abadiaspora. Oya. Nta makuru ufise ahubwo wewe. Hey! Aba diaspora. Apana ngo bakenye. Oya, ari ukuri. Ni diaspora. Ntamuvuga rimwe. Wikundanire cyangwa amaraso aca kumvira ashushe. Amahera. Wikundanire kweri. Asha, urumva rero bajya abahungu, urumva nta mahera bafise, ni imbwa ni rukokoma, urumva bagashaka akoresha ata mahera bafise. Mbese ndabyumva ntabwo boga. Oya. Ahubwo rero wewe uzuzana amakuru, nange nzara yiwange, tuyashira hamwe tubavuga, ubuzima bubandanye. None gashaho. Kugira umunsi urahera. Umunsi uburahera, imbwa nta kintu bikura. Abantu badashoboye no kugura n'ipura y'intete yajya mu isoko, je narumiwe Kandi kweri. zimbutse. Kandi zimbutse. Ahubwo uzana amakuru, nawe uzana tuvuga, tubavuge mpaka buzorinde bwira buca. Mutuvuge ko tutoga, mutuvuge ko tutoga. Oya, byo niho bivuze. None muratuvomera, muratuvomera. Ivyo ninde yabivuze? Turinda kubavomera ibyo ni bivuze. Narumvise inkuru iyi site ngo mwama mutudonda nje n'amaestro ngo nitwoga. None mukoga mubuzwa niki? Tubuzwa niki? None Kutaza kunyukura. none warambwiye nzi. Kutaza kunyukura. Oya, Ubu ntabwo murabona ibyo mwoga. muciramirako, mugaciramirako ku bantu. Ntabwo mwoga, kwanza Oh, wa! Urimenya. Ndakubwira turimenya. Zanira kiriya kirato. Niwe wimenya, niwe wimenya. Urimenya, ndakubwira Niwe turimenya. wimenya. Tora ikirato, ahubwo wicare ngaha uvuge ukuntu uja Atsimwe gusa uja kuresha. Uja tuzopambana iyo twavuye n'umuhazi, iyo twavuye n'umuhazi tuzopambana maka. Mushake muve mu kuzimu mwe, ntabwo modukanga mwege. Irigufa ry'igufa niryo Tuvuga ibyo muhera. tubona, ntabwo tuvuga ibyo tutazi. Je nimuzodukanga. Ese Tuzopambana maka kugera kumeruka y'ubuzima. Uzopambana. Ndazi Wowe tuzoronka maestro, uzoshika azoronka baragutura. n'abandi bose batoronka. Muzoronka mutoga. Tuzoronka. Manza mwoga, ibijoro biruzuye, barabikunda. Banza Bijya. Nanje se naba Je ndoshobora ndakugurira ishashi ya dofi, uturonka woge uwo mubasi ureko wotagana. Umunyikira n'umunsi uno kirato ciwanje ngende. Genda Ntacyo mumaze mwebwe. Genda jya hiyo. Ko nagira. Ko nagira. Wese ndakuzi wewe. Wese nzano ndakuzi. Twariganye. We twariganye. Yego. Ah, ngo yitwa Saji. Saji, ni uwo Imisi nyene, Saji. myinshi. Yo, ngwa munda. Oya. Wenda guheruka kera. Misi, nanjye ndaguheruka Warakoze. kera muhungu. Wari umwana. Ubu wari umaze imisi. Azi ukuntu twakunyuza kidagiye. Reka hari ikintu mwangira n'abajya bahungu. Warakuze. Sinzi Usigaye ko ukunze wiga. ubaye umusore nk'uko. Mabishasha vyiwe. Sha jewe ubuzima bwarase mwana wa mama, ubuzima bwarase. Aha nyine nari mvuye ku mugenzi wanje aho imbere. Yego vraiment. Bose ubuzima ni bashake bwarase. bashaka amameka. Nabonye ino vyarahindutse. Ino bintu byarahindutse. Harahindutse je sinzi ngira ngo ni iterambere. Wapi mungu ino Nabonye byo mu iterambere. Burundi biragoye. Ash, ibintu byarahindutse. Wese wahora ariko mbona ibintu byaraje. Oya ni ibisanzwe Wahora. nyene uzi ko yo udafise amakuru. Ayo makuru tucigana mu nakubona. None nuzi kuva na kera ko namye mfise akantu nyene ka ntuzi kuva na kera je ko namenya akantu ka kinenewe. Kantu waroga afise Je ndafise akantu ko ubu uri hega mwene wawe. Yene natembereye. Mu mahanga cyangwa mu gihugu nye. Oya ni mu mahanga ntuzi ko nari narose bourse nari nagiye kwiga hanze. Wayirose uri kuri kaminuza ushobora amashuri. Nari nabandanyije nari nuzi ko amashuri adahera. Yego veje. Amashuri ntahera. Ndaje nagarukiye hajya nyene kuri kaminuza. Yo. Nagarukiye. None ubu byifashe gute mu Burundi? Mu Burundi bantu kurondera nyene ubuzima buke buke. Ukiruka ukaraba ico rirenza naho buje nta kazi mfise. Ntaho kweri. Okay, nanje ndi no mu Burundi. Ndafise udukorwa nje gukora dutoyi. Ni duto kubera ko hariya hatafise byinshi dukora ariko ino ni ibikorwa nyene bikeye nyene umuntu. Haje se mu biki gamanama. Ni udukorwa dukeye nyene naje kurangura ibintu. Udukorwa duke twifise kuvyo bijanye n'ibiki. Nk'ayo makuru. Ndavuga ko ni uduproje, udukampani nje gushinga ino. Dushika muri tubirebe. Urumva uzocuma akazi mwana w'ababasha yo genda toye basha. Kuba ushoboye gusa. Atoye nunamye urabizi kw'ishure je ibintu. Wewe ndakuze kuva na kera wewe warushoboye. Iby'amashini arishoboye. Sinzi uko bimeze. Nubu ndagerageza mwana wa mama ndagerageza kwiga. Yego kabisa. Yego mugabo he n'ikintu njya ndakubaza. Je nahirenga nembi isagara hose. None bimeze gute ino? Ko ndakuze kuva na kera nyene wari ukerebutse. Ino muhungu wari ukerebutse. Byaranyobeye gusa nyene twa tuntu twawikundira turiho. Oya. Turiho vraiment twa twawikundira. Ahubwo rero ikintu ashaka ufashe wewe. Ya. Shaka kupigira umudemi ino. Urabona sinkoza n'umuzungu. Shaka kuza n'umurundi. Nzoca urongorera ino nyene. Ni kumurongorera ino ndamujane hariya. Ne twobi ino. Urumva muzova ino mwahejeje inkwano atanu cumjana hariya. Je nyene umwigire nyene. Unameze neza nyene. Muraza ahubwo mi nimero yawe. Nimero yanje. Hari umudemu ari aho. Umudemu yumvise ngaba ngo hariya kujya kabiri muri vya bice vya boss sinzi kuhumva. Kujya kujya kabiri. Wimi nimero yawe. Nandika ndakwandikira. Nyandikira. Nimero yawe ashibo kumugorora nguza amayinite. Ca ndakurondera. Ca ndakurondera vraiment. Izi nyene. Nizo. Ayo. Kuri WhatsApp niyo nyene nkoreye. Kode ni Nyakanada. Ndayibona vraiment. Tuyibona. Ashi we ca ndakurondera. We turi kumwe rero. Turi kumwe na mama. Waratagase. Oya nibisanzwe nibisanzwe. Wavyibushe. Nibisanzwe nyene. Nibisanzwe turi kumwe. Yego vraiment. Ndabona ni sawa. Sister. Icyo ndakubaza gatoya. Ikintu makuru y'iminsi. Neza. Kubona. Mwambona nyine ntubona. Ahagaze neza kuri. Aha. None bishasha gute? Je ndaho ndashima. None bafite. Sinzi wewe. Je nanjye ndashima Imana. N'abantu bakeya ariko. None witwa gute? Maya. Niba ufite akazina keza. Nyine birasanzwe. Kuri wewe. Nawe se nuko nyine. Hama nyene kera kubonye hariya ruguru nyene uriko urazimanuka ndavuga ati sinogenda ntakuvugishije. Wamvugije rero byaheze. Oya, nashaka kubaza aho uba basi. Ndakujya kabiri. Kujya kabiri. None kujya kabiri ko hateye imbere. Ntacyo mbavuze. Abana b'ababosi gusa. Ya, turasanzwe. Aya munasanzwe kandi mbona musohoka mu mave wiki hariya. Ariko ibyo ni ibintu bitonye. Ashe ntatari. None je nukuri urabona ukiva hariya vrema uciye umva Oya, nturandire, mbwira ijambo rimwe ukeneye. Nanjye nashaka ndabwira aho nagukunze. Jewe nyine wankunze. Iwe nyene. Jewe. Yego. Jewe Maya. Iwe nyene Maya, none numva ndi kumvuga. Ariko yabe ingene ehe iki gipira iki kabutura. None iyi ni izi nimbi none. Jewe nyine Maya, jewe nyine Maya ngo nagukunze. None ukunda impuzu cyangwa ukunda umuntu? Amafaranga je nange amafaranga ntuyarondera. Yame none. Ntuyarondera. Ya mpubwo nyene. Amafaranga ntago yizana. Amafaranga ntago yizana. Yame none. Amafaranga ararondera. Ucambaye uku. Umupira. None ibi bivuze iki? Ni kabutura iyi. Umva rero muri make ukunda amafaranga. Amahera. Kubera iki abakobwa b'iki gihe bameze uko? Dukunda aba diaspora. Aba diaspora. Ego. Sha bwaho n'imitima yanyu. Kunda umuntu agukunda pana aba diaspora. None ukunze amafaranga arahera. Amafaranga arahera. Bye ahubwo. None uciye ugenda? Bye. Je nta mukene nawe twakundana. Wamba ucambara ibi. Maya, umviriza Maya. Je amafaranga je ntuyarondera. Kandi je ndazi nzoyaronka. Ryarira. Riga ni buke buke. Buke buke kajeje nyine Maya. None nambaye nabi gabasha. Ibyo yibutura. Ni igicape. Ese ukora iki? Ndi mu rugo aho nyine. Nakumaze n'ibyo nkora se. Nta kintu ukora. Ntaco. Hamanuka intego Maya mukundane. Neza cane. Ese nyine Maya. Wowe nyine. Oya. Wihenze. Wacubiye. Ndagukunda. Dukundane je nawe. None mvuze nabi basi. Wavuze nabi cane. Uvuga yuko ndagukunze navuze nabi. Wavuze nabi cane. Ntubyumva? Sha nta abantu b'ikigihe abakobwa b'ikigihe. Oya. Ntuvuge uko. Nukuri je umutima wanje wagukunze. None amafaranga niyo amafaranga arahera. Ucambaye uko. Maya amafaranga arahera. Wambaye uko. Ahubwo bayi reka no kumena umutwe umbwira ngo wankunze ucambara ibibutura. None mpore n'imizigo yanje. Iyo ni imizigo. None iyi ni imiki. Agenda wambaye imizigo. Iyi ni imiki. Ni imizigo nubwo abantu mugayana. Iyi ni imizigo. Ndagukunda. Wowe nukunda uko nyene. Uko nyene kamari. Uko nyene ntabwo ndagukunda. Maya. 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 Nukuri Maya, vraiment je nukuri nagukunze Maya. Ntabwo ndagukunda. Uko nyene. Even when life keeps pushing me down, I'm still standing here. I won't let me drown. If hope is a whisper lost in the night, I'll follow its sound.